Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere görmekte olduğunuz bronz altın tonları kullanarak gözlerime halo etkisi verdim, makyajımı göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi halo için göz kapağın dış ve iç kısımlarına koyu, ortasına ise daha açık ve parıltılı far uygulanıyor. Bu görünümü yaratmak için özellikle yeni çıkan makyaj ürünlerini kullanmaya çalıştım. Böylece sizlere bu ürünleri de incelemiş olacağız. İlginizi çektiyse izlemeye devam edin. Yine her zamanki gibi cildimi makyajı hazırlayarak başlıyorum. Bunun için ilk olarak Urban Decay Rebound Priming Spray kullanıyorum. Sonraki adımda Kaolin Pore Tightening Bounce kremini alıp cildimi nemlendiriyorum. Ekstra nemlendirme için yüzüme bir kere de Too Faced Hangover Primer'ini sürüyorum. Cildime biraz canlılık vermek için de Becca'nın Backlight Priming filtrini kullanıyorum. Diğer videolarımı izlemiş olanlar fark etmiştir. Ben makyajlarımda aydınlatıcı kullanmayı seviyorum. Bu yüzden ekstra bir işlem olarak Ciate London Dewy Stick aydınlatıcımı yüzümün yüksek noktalarına uyguluyorum. Ben bu makyajımda fondöten kullanmıyorum ama yüzümdeki örtmek istediğim noktalar için NARS'ın Soft Matte Complete kapatıcısının vanilya tonunu uyguluyorum. Göz altımı, alnımı, burnumu ve çenemi Urban Decay Naked Skin kapatıcımın Fair Neutral tonuyla biraz aydınlatıyorum. Gördüğünüz gibi kapatıcımı Beauty Blender'ımla güzelce dağıtıyorum. Ardından kapatıcımı Too Faced Peach Perfect pudramla sabitliyorum. Bronzer olarak Benefit'in Blush Bar paletinin üzerindeki hula bronzerini alıp her zamanki gibi yanaklarıma, alnımın ve çenemin kenarlarına uyguluyorum.
Aydınlatıcı olarak Too Faced Natural Face paletin üzerindeki Satin Sheets ve Starlight tonlarını gördüğünüz gibi karıştırıyorum. Ardından fırçamla yüzümün yüksek noktalarını olan elmacık kemiklerime burnumun üzerine kaş ve dudak üstü bölgeme uyguluyorum. Burnumu Balmain Bahama Mama bronzeri ile konturluyorum. Alık olarak Urban Decay Scene Afterglow paletimin üzerindeki Kiss Off ve Score alık tonlarını gördüğünüz gibi karıştırarak yüzüme uyguluyorum. Böylece yüz makyajımı tamamlamış olduk, kaşlara geçebiliriz. Her zaman olduğu gibi NYX'in Microbrow kaleminin taupe tonuyla başlıyorum. Kaşlarımı sabitlemek için Maybelline Brow Drama maskara kullanıyorum. Sırada gözlerim var. Ben bugünkü göz makyajımda yalnızca Marc Jacobs'ın Iconic Fantasy'nin 790 far paletini kullanacağım. Gördüğünüz gibi en açık bronz ve en açık pembe tonları karıştırıp geçiş tonu olarak kriz bölgeme uyguluyorum. Ardından küçük kalem fırçamla paletteki en koyu tonu alıp göz kapağımın hem iç hem de dış köşelerine sürüyorum. Böylece göz makyajıma halo efekti veriyorum. Küçük fırçamla blending fırçamı sırayla kullanarak her şeyin karıştığından ve renklerin yoğunluğundan emin oluyorum.
Göz kapağın ortasındaki boş kalan alan için paletin üzerindeki roz altın tonlardaki farı uyguluyorum. Gördüğünüz gibi uygulamadan önce MAC Fix Plus spreyini sıkarak farın daha iyi yapışmasını sağlıyorum. Tekrar küçük fırçamı alıp koyu ve altın tonlar arası geçişleri yumuşatıyorum. Kaş kemiği aydınlatmak için yine Urban Decay'in Afterglow paletini alıp üzerindeki en açık ton olan sini kullanıyorum. Ardından temiz bir blending fırçasıyla hepsinin üzerinden geçip her şeyin iyice karıştığından emin oluyorum. Bu karıştırma işlemi koyu tonun etkisini biraz azalttığı için tonumdan biraz daha alıp kriz bölgeme uyguluyorum. Eyeliner olarak Kat Von D Tattoo Liner kullanıyorum. Sıradaki işlemin maskara ve ben bu makyajımda Benefit'in Roller Lash maskarasını tercih ettim. Dudaklarıma bugün Too Faced'ın Melted Latex dudak aydınlatıcısının Hopeless Romantic tonunu kullanacağım. Bu gördüğünüz gibi oldukça parlak görünümlü bir lip gloss. Son olarak makyajımı sabitlemek için Urban Decay'in All Nighter Pollution Protecting Spray'ini sıkıyorum. Böylece makyajımın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı ve video fikirlerinizi yorum kısmına bekliyorum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve video açıklama kısmındaki Instagram, Twitter ve Snapchat hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.